Stunden später. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана гулделла вай хӀо гӀалин юккъехь хӀо Маршон площадь тӀехь гулделла вай, бусалба йижаршна корталеш корта дӀадаха бохуш, хӀума ду кхузахь даьккхина. Тхо божарш заставлять деш дац, тхо цхьаьний дас заставлять деш дац. Оха тхайн лаамца тохкуш корталеш ду, тхайн Дала тхайна тӀедиллина фарз ду дӀалелош. Оха цхьаьний религина еш новкъарло яц, тхуна тхайн религи дӀакхехьа а лаьа. Оха доьху хӀо дуьненна юкъара массо а пачхьалкхашка, массо а паччахьашка, тхан корталеш, тхо корталеш меттах ца довлуш, тхуна тӀехь Ӏад дитар доьху оха. Тхо тхайн махкахь а хӀо политикаш Ӏа ца дитина арадойла ду, тхо цкъа а тхайн пачхьалкхера арадойла а, тхайн пачхьалкх хийцина нах дац. ХӀинца кхузахь тхуна проблемаш ца эшара, тхуна бертахь даха лаара. Тхо тӀе а лаьцна хӀо пачхьалкхо лелош хилча, кхана бохамаш дан арадойла а дацара тхо. Ца дойлучу денна арадойла, махках дойла, цӀийнах, цӀарах дойла, гергарчу нахах дойла, йижарех, вежарех дойла, хьа а даьхкина. Дог даккхий дуьйш лелаш дацара тхо. ХӀара тхан корталеш цхьаннена хьацар ца деттара, оха лелош долчу корталешна. Цхьаннена новкъарло а ца йора, оха тхайн мас къайлаяккхара. Тхо тахана кортале дӀадаьхча, кхана дерзан довла бохур ду. Тхуна ца лаара Ӏеса довла а, дерзан довла а. Тхуна тхайн дин дӀалело лаара, Дала тӀедиллинарг дӀакхехьа лаара. Массаьрга а доьху оха, орцах довлар а доьху оха, тхаьш поддержать дар а доьху оха. Cover your face during demonstrations to hide your identity, but this does not apply to our sisters who wear face coverings for ХӀинца тхо хӀокху тахана вовшех кхетарна, тхайн сингаттаманца арадевлла ду вай бусалба адаман тӀехӀоьттина долу тахана хьал, хӀинца никабашца иштта кхечу пачхьалкхехь санна, хӀинца иштта дуьхьал бу хӀара адам. ТӀаккха никаб дӀаяьхча, хиджаб дӀаяьккха езарна, доьзалш бусалба динахь кхио цхьанна маршо ца хилча, хӀо дуьнен тӀехь мича хӀур ду ца хууш, барз хьевзина адам ду кхуза арадаьлла сингаттаманца. Вовшах кхеттана цхьана тахана барт хила хӀума дича, вай вовшийн цхьаъ хила орцах даьлча, тахана кхин хӀун гӀо дийр ду ца хаьа суна, тахана орца доьхуш ю со массаьрга бусалба. Вай тахана цхьаъ хила дӀахӀитта дезаш ду. Массарна АллахӀ реза хуьлда шуна. Ist es nicht ein Rückschritt für unsere fortgeschrittene Gesellschaft, diese Diskurse zu... Wir möchten heute sagen, wir alle, wir Frauen, dass es uns wichtig ist, die Neutralität. Дуьхьал кхеран юкъадаьккхина долчу законан, кхеран арахьарчу министерствоно юкъадаьккхина закон ду буркан дуьхьал тӀаккха. Оцунна дуьхьал иштта демонстраци еш арабевлла цхьацца бусалба нах бу массо а къомах, иштта церца дакъа лаьцна тхо а ду кхуза даьхкина тӀаккха. Солидаритет долу цунах, церца иштта цхьа дакъа лацархьама, кхин цхьа вайга хаьттича, кхин вайна билггал вешнаш цхьа тӀедогӀуш хӀума а дац иза, бурка олуш долу хӀума. Делла оцу гӀаьсса кхишна дайна, аппетит приходит во время еды олуш иштта цхьа хӀума ду. ТӀаккха кхана ма цхьа кхин хӀума дагадаа там болуш ду, юха кхин йолу бакъо ущемить йиш йолуш ю тӀаккха. Оцунаха оцу тӀаьхьенна ойла а еш, иштта хӀокхаьрца иштта дакъа лоцур ду аьлла, хьан эр дойла ду тхо. Суна кхузара проблема а муха го, дуккха адам цхьа лела ца хаар дуй, шайн лела ца хаар ву, иштта догӀуш ду шайн долу хӀума. ХӀинца нехан цхьацца шайн религиозный убежденеш, юха шайн культураца долу хӀума, иштта цхьа иза леладан юха новкъарло хуьлу царна. ХӀинца лела ца хууш болу наха цара догӀу ду и шайн долу хӀума. Шайн тоъал, шайн барамехь, иштта цхьа динаца долу хӀума далахь, кхин далахь, и хьа а лаьцна, иштта дӀадахьа ца хаар. Иштта и хета суна, и шайн проблема кхузахь ерг.